Coba lihat ini ya. Slime yang tadinya cair bisa jadi kenyal. Tinggal kita grooming aja slime-nya ya, seperti ini yang cair, tuangin. Terus kita buka yang aktivatornya. Semua juga. Kita cuma tinggal aduk-aduk aja. Nih. Nah, jadinya tuh dia kayak gini ya, jadi slime tuh. Harganya cuma 1000-an aja, bisa banget buat jadi souvenir ataupun dijual lagi ya. Boleh, silakan langsung aja cek keranjang kiri bawah sekarang.